Ndababwira ngo umuhonyo wanyu ntawe uzobashikana. Tugeze igihe cy'isaha 9:38 ngaha kuri studio ya WGC. Tubibutse yuko rero mu kanya igihe cy'isaha 10 cya dutangura gukora video ya ndirimbo yanyu, indirimbo iriko iraza neza. Ariko rero hari ikintu cyambabaje, hari ikintu cyambabaje. Umujama twatandukanye twahoze dukorana ibikorwa yamaze gushyira ahagaragara itangazo ry'uko ngo agira aririmba indirimbo yo kumukunda. Abafana mwebwe, mutandukanye n'umuntu ntimwotandukana neza, ego canke oya? Mwotandukana neza canke mwotandukana nawe? Utandukana neza. Mwotandukana neza, byumvikane. Ariko ariyumvira ngo ariko aranyandikira indirimbo ngo yo kumukunda. Ariko rero uko biri kose, ikazima jewe nzi yuko namurungitse yakoze ikosa, kandi iryo kosa rero yagambaniye Bikobu TV, agambanira ubu timu ya WGC, nuko atabaye umushefu. Guys, jewe namubwiye ati ko warose aho uja kuba umushefu, ngira ngo ibyo byose birumvikana. Hama rero amaze kugenda, ubu ariko arasohora amatangazo, nyamba yashira ku mbuga ziwe, jewe numva asanga ahandi avuga ngo vuba cyane turatangura ngo gukora indirimbo yo gukunda. Jena ku bwanjye navuga ati wowe ugize neza, ahubwo wowe uri kuranye nanyamamaza, uzoshiremo n'izina ry'iwanje mu kumponda, kuko na Bifesi baramuponda ati aho barashika bigera bamurusha hit. Nta hit umuntu yironderera, ahubwo yirondererwa n'abafana.